أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Хьакъ, вай Дела шегахь дина хилла бара, хилла бара мел. ЛадогӀа хилла бара мел, хилла бара мел. Дела ял салам хилла Дала халкъе. Дела ял салам Мухьаммад пайхамар. والصلاة.